что выгружва пальцем на место. Омега Мьесра. Види как я beautiful. Ух, я лишь что я фина. Мьесра, драга. Я си меня вот довела, видишь, что я beautiful. Знала сам я, да че се тебе свидеть. Добила сам ли овде пар пута, а сам домача, они знают сваки пут, что я наручим. Вау, види вью. Какав је ово ривер? Сигурно је неретва. Баш је найс. Баш ми је драго. Шта ти овде једеш? Ја само малу јањетине узмем. Само? Е, ево га. Може мени 300 грама, једна порција она. То је најефтиније, јел де? Шта ћеш ти? Хај! Дајте мени, ја ћу ово један лабне, ове мутабо. Може ове сабусак са сиром или ћу смесом, не знам који је болји. Може both. Шта је ове фалафел? Једно јање, може ћу мол цјелу јање, нећемо, то нам је мало пуно. Може једна кила и како ћемо салату? Чекај, види, имају рижу. Може мени овај бирјани рајс и овај Cabs, kebsa. Draga mi sada da ti nije puno. Ne brini, nije svakako ni skupo. Znadeš, ja ti u Ameriku svakako samo jedem puno više. Znadeš, meni nije sorry da ja dadnem tako every dollar ja dadnem na food. To mi je glavno. Samo nek se jede, ostalo nije ni bitno. Uzmi, samo uzmi. Tako da samo uživaj. Pa hajde onda dej meni jednu kilu janjetine i kilu mi zamotaj. Ma dvije ti meni zamotaj da ponesem, da jedu djeca i hazim. Ja. Ajde, jednom dođe sestra iz Amerike. Hvala. Vidi hrane, mujesra, taman da se najedemo. Vidi mujesra, pa šta si ja, imamo i fireworks. Ma meni ne treba tanjir. Paga mi sada šta smo hrane naručila, ćemo moći pojesti. Kako je pretty, moram ovo slikat svoju summary. Hajde sestra na vali, ja ne znam, vala šta bi prvo. Obaću ja svega. A ću malo ovog hljeba, nemamo mi ovakvi u Amerika, znadeš. Baš sam se najela. O, baš sam se i ja najela mu jesra, baš im je dobra bila hrana. Hoćemo, ćeš platit? Možemo platit, sad ću ja. Don't worry sister. Može račun. Sad ću tvoja svoja sestra da plati. Ovdje primaju dolar, jel tako? Kakve dolare? To nemaš maraka. Pa nemam ja maraka. Pa džes ti marke? Ja sam samo ponijela dolare. Kako ne primaju? Kako nemaš me sada? Pa de provjeri da ti nije u torbu dole zapalo. Pa nemam ništa, nisam razmijenila. Nisi razmijenila. Samo kod nas u Amerika se samo dolari troše. Pa ne primate dolare, nije ti ponovo u Amerika, ovdje ti samo marke. Nemam ništa, nisam ništa exchange. Nisi zamijenila. I što onda ćeš ti morat platit? Pa ću ja drugi put. Nije skupo svakako. Jer ti više nikud sam. Daj mi bar onda ovo zapakuj da ponesem. Da smo mogli neki kafi, nešto sweet.